Jihova tsheliecie, nie seyie pete, puo pu kerükrielie, nie themia pete, puo u khrielie khriethor, tsiu Jihova miatho kechachie baya zhü la, nie Jihova tsheliecie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di pete zelieyawe. Thie ABCC khro kehou kebako, thie teisozha ha se di, pastorko mu deaconko kecha za chü di kepekrozhie, mu u pastor, mu puo ze kejüduo siro u deaconko pete za nu kenei se di nieko pete kelushüwe. Tsiedo kerüsuo kehou nu, Eno Pheluopfhelie Kesiezie, Mission Board Chairman, Niepuu die se di kezashütuo. Baza seshü kebapfü Eli Kethokhrinuo Pienyü. Tsali krüta chüshüketuo, Eno Phukuovilie Kesiezie, tsie tsali krüta nie bu sier di tsali nu uko tashütuo. Tsali khu 104, Jisu a khrieya. Mu laro pete o keze sie thalie. Jisu a n khrieya, no a vie zo we. Jisu n die la a tsü ko kha we. A rhakelieu, a kelakelieu no, tsie we thiedzü ki a n khrie kuotuote. No a khriekecü la a rei n khrietuo. No krus geinu sie di a phou khrüliete. A sü ki zo hu tsürepfü kelie la, tsie we thiedzü ki a n khrie kuotuote. A rhei rei sie sie rei n khrie tha tsotuo. A ha kesie metsi n tse tuo tsotuo. A se thie ki rei a die sü pu zotuo. Tsie we thiedzü ki a n khrie kuotuote. Nuo pezie ba lalie ru. Zapu kenie bu puotei se lalietuo, kethodie kephrü Dr. Vibituonuo Sachü, kechakecü Eno Medoselhou Kerüzhü deacon, unie bu sier di zapu teiko se lalietuo. A tsiedo phrüshüketuo liro, Johan kerieu thuthe 2 khusokhu 15 nunu 17, puo lha liro 439. Kijüu morei kijü nu vieko khrie hiecie. Kijüu khrieyakezhamia gei u Puou kekhrieu tuo mo. Kekreilamonyü kijüu nu ketuo pete, chüphou menguko, u mhi menguko, kinyi se kemholiekecü pete, u Puo kinu monyü kijüu nunu zotsü la. Kijüu mu süu menguko jüta zhie, derei Ukepenuopfü medo chüyakezhamia kechachie lhou tuotatuo. Tsüketso. Niepuu za nu peteko rünuo puo mhodzü nu tuo di keze kecha chütuo, a kecha chüshütuo. He kemesa kerhei Niepuu Jihova, a Niepuu n pezie we, no hieko khrie di, hieko bu vi sorho di n mhodzü nu ler, n rüsuotuo ler bakelie haha la, n tshe mu n pezie Niepuu. N medo kezhako la n tshe we, n kekhrie kezha la n tshe we, Niepuu. Noe thepe theruo kemeriekecü vor di kijüu ze pfhüliekecü teiu nu zo shierei, no hieko peha perhei ze tuo, hieko rüguo ze tuo, Niepuu. No hieko bu n kepelemia bu kro di chü di, n rüsuo laliekevi tei haha pie hieko tsüshü, haha la n tshe. No n kekuo kezha nu, Nagaland State ha rei chü keshürhoshü zhükecü la, n tshe we, n pezie we, country kekra cie ha rei kemezhie phi zhü, thezie kejü chü zhü, Niepuu, hieko süko rei va rükra ba we. Hei, n si kemomia, n pele kemomia bu rei, n kekuo kezha haha ngushü di, n peleliecie. Teigei kedipie u vie chülieketuo la no themia süko nu kikha rei khrüshücie, a Niepuu. No hie Nagaland ha bu nu kepelemia state chülie, Nagaland state chükelie ha rei, kidepuorei u ngo shi, Niepuu. Americamia, puo thuo puo theguoko pete khawa di n kekhrie kezha hau se vor hieko pesi pengushü. Hieko bu shi di rüli rüli di share Christian state chükelie, Niepuu süsü la n tshe mu n pezie we, hieko kidepuo ketho chü sü rüle ba shi, no hieko melou kengu, no hieko khruoshücie, a Niepuu. Thie ha, ABCC, hie Angamimia platform kerükrietho hauha, Niepuu hieko, thie nko phemiako, n liethomiako, kecha zha puo chü di teisozha hau rhie pekreipie n rüsuo zhü we, Niepuu no teisozha hau ze di, japie hie Angamimia seyieu tsüshücie, nko phemiako bu, kemichie vorketa, kemichie vorkezhü, kecü khushü di, Niepuu themia bu kata molieketuo la, no japie, pastor chükeba peteko tsüshü, lietho chükeba, deacon chükeba peteko tsüshücie, kepele nu kekuo pie mia pete tsüshücie. Hei kemesa Puo, no hieko bu thie teisozha ha rei ze di, hie seyieu tesüpfü n penuo kuoliecie, hie Angamimia seyieu bu, hei Niepuu, thetho chü di, seyie kekreimia ki rei n penuo kuolie n khrie pfüliecie, no hieko thie hieko nu Niepuu kesa lashücie, hieko rüchüshücie. Thie hieko n rüsuo voketuo hau nu ha, Niepuu n kituo, phelie pfhele, n ketho kerhei dieko se vor hieko ki pushütuo ze, n zhapu chüshütuo ze puo, hei Niepuu, no puo tuoikecü puo ha pelhoupie hieko donu keshü ha la rei n tshe n pezie we. No mhasi kekra pie puo tsüshü, süla n pezie. Kepele kesu kerüle pie puo tsüshükecüko la n pezie. Se di Niepuu themia ruopfü kekra chathapie n kedi nu shü bakecüko la, puo liethoko la rei n pezie we. Niepuu tsiedo ha rei no puo se di n zhapu kechü nu n kehou rüchüshücie. Puo n dieko, n nunyüko se hieko ki pushütie ru. Hei Niepuu, puo me puo tie nunu n die ha phra se kepar bu themia melou nyüshücie. Ruopfü kekra ler mhodzü nu ba we, a Niepuu, no hakoha kesashü, chü kethepfushü, n kehou chü peco perhoshü, n kehou bu, Niepuu, n lie chütha di n kedi chü kevor tsokelie theja khashücie. Mia kico kidepuo n kehou hau nu tsüphrü chü ba shi. teigei kedi nu rei süko sü bu, u za dzüketa chü hiecie, mia puo bu rei vo ba di n va jo hiecie, themia kekreikecü Niepuu lerkeba peteko, no thenou melou keseshü di, japie themia pete tsüshücie, n zhapu kekreikecü chükecü pete bu, n medo kemhie iliecie, mia puo bu rei ketheza ketherawa hiecie Niepuu, ketheza ketherakecü noe n nei mo ru, Niepuu hieko bu n medoko si miemielie mu, hei n penuo kechü miemieliecie, japie n kehou tsüshü chü peco perhoshü nu kelakelie Nazaret Jisu za nu chashüwe. Amen. Niepuu die mu Niepuu theja la Ukepenuopfü pezie we. Uko cie Niepuu za nu khashütuo di, se kevorko kengulietuo. Tsiedo mhatho hau nu zapu chüshüketuoko, thepfuko krotho. Uko pete keze sie thalie di ketshe tsali chülietuo mu. Pete pezie ba phrelie vi. Kepesikecü tei puo, uko kehou kethupfü Enoli Sorovinuo bu puotei se lalietuo. Jisu Khrista za nu kenei se pete kelushüyawe. U kehou thepfuko krotho, cü Sihia Baptist thepfuko krotho, ze dieliekevi razhü chü ba, Dr. Rükuvilie Pastor mu thepfuko krotho nu mia kro puo cü di razhü tei nu zapu chü bawe, uko thie sa kepekro ketuo baluo mu, pete bu kecha nu uko va rükra ba nuya. Rüde zha 4 za zhü kecha kehou nu, u kehou la kecha tei batuo süla, u tsüphrümia pete bu vor di, Niepuu ki u kehou la kekhro chacie di peteko kieshüyawe. Rüdeu khrünu sede di za zhü kecha kehou tei ba pengou taketuo se pesishüya. Rüdeu khrünu kecha kehou thevatie ba pengou tatuo, khise ro ba pengou di puotie ba zotuo. Teicie kepra, rüde zha puo pie u khriesarü teisozha chüyakezha kemhie di, cithie rüde zha puo nhie, ciesera nu kepekro tuoya. U khriesarü pete bu hanhie vor kepekro phreshücie di kieshüya. Khise ba thetha di puotei ki kehouki nunu keselie di pete keze bus nunu cütaketuo pesishüya. Thevatie ba pengou di puotei ki vor kepekrolie di u kehou, kehouki ketsopie keba miko petuketuo se pesishüya. Kinyü kecha nu rei, Niepuu ki kethezie khashü keba kemhie di, Niepuu uko pete khrie di, puoteiko chü pevishü, thepeu rei chü kerüshü di, uko bu kepekrolie vorzhie, derei cie corona variant kesa puo par di themiako u nou tsopfhü keba chü bate süla, u kehouko tsüphrü pete bu sorkari chatha khashü kebako medzi menuo ba, siro cieki rüve rüvü chütuo di vor kebako bu zha huoyo nie kitiekinu nu rüli menuowa di, süze nu vor kehouki nu uko kepekrocie di pete ki chashüyawe. Vorkezhü Niepuu zha du Bible Sunday, eno Neikrutuo Suokhrie deacon bu Niepuu die se zapu chüshütuo, zapuko la cha ba sürho ba di, vor Niepuu zapu nu kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. N kepukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se vor di kezashüketuo, eno Pheluopfhelie Kesiezie, Mission Board Chairman. Puo bu share puotei seketa mhodzü mechüu keze tsali puo chülie nyü, tsali krüta nie bu puotei se lalietuo. Tsali khu 302, 302. Mu laro keze shie, phreli. Kijü hau nu vo zhü chü ki, n zemia n zo mu tuo, n mhatho bu mesa tsilie, mia bu n la Jisu silie. Mia bu n la Jisu silie. Mia bu n la Jisu silie. Dietho di Jisu dze pie puya zolie. Mia bu n la Jisu silie. N kelhou leshüdamia zo, kekreimia sü phrülie vi. Süu Jisu dze puya me, mia bu n la Jisu silie. Mia bu n la Jisu silie. Mia bu n la Jisu silie. Dietho di Jisu dze pie puya zolie. Mia bu n la Jisu silie. thepfu di puolie chülie. Kerhei chatha mia kie zolie, mia bu n la Jisu silie. Mia bu n la Jisu silie. Mia bu n la Jisu silie. Dietho di Jisu dze pie puya zolie. Mia bu n la Jisu silie. Khrista za nu peteko kelhou seyawe. A mission outreach, chazou dieliekevi huo do sünu kehou keseu se bakecü la. Sü dze rei kedipuo pushütuo. Uko tsiedo ki Nisier Liezietsu puo Tezu nu Arunachal nu lakhote. Mu puo bu kho tsüki ha ba di ler vi zo volie keba chü Namsai unie donu, Burma nu keba Shan tribe ko vor tsüki ha ba pere si. Puo hadzü za ki nu kho meho di rüna kicu ba shikecü mehokecü. Rüna kecü kikie zo derei rüna mepfü ki puo nu Shanmia tribe, Tai Khamti, sidi süko sü Shanmia silie, sidi süko ba, idi si bakecü la, puo bu kho di süko ze mhachüketuo rei rhü. Derei haizo di vo mia donu balie suokecü la, cieki vo Tezu nu uko leshüki nu ba. Uko Pastor Reverend Sehu puo kinumia puo nuonuoko ze di vo Burma nu ba di Shanko vo uko rüna donu, zapu chü di, hostel di puorei pesielie. Mia thepfü kerü vor sünu phrü di si ba di puotei vi moketa la uko cieki vor ura ba laketakecü sü uko si bate. Ko Patso nu, Kimongangko rüna nu, sü vo border penuo mo derei, uko la liro border penuo se votakecü kemhie. Sünu uko tsüphrü mia thenie vo leshüki puo nu kepetha chü ba mu zapu chü ba. Ko Tezu nu liro uko cieki Nisier sazü mia se ba, Namsai nu mia puo ba. Vi zo volie. Vi zo volie. Puo nuoe puo ngulie di puo neithor ba. Puo nuo ngulie di, ai kepethau, meho si ba rei u nie mo le ha, idi puo neithor di nyü di sie si ba. Diewa do kenie se puo sie phone chü la pie puo tsü lashü ru, ai kepethau, rü mo le ha. U peze mo zü, khinhie tso tso ba di theva nu, khinhie ze ze ba di theva ze nu ro kra zü, u peze mo zü rü mo le ha, idi si ba. O, si voya zo hamo, idi kerüchü we. Vo uko la no kso lie nu liro, Atso puo kinumia mu, Jes, uko zepfü, Jesekhonuo, Abenuo nuopfü, uko cie vo sünu ba. Mu Christmas teiki peteko rei vorlietuo nhie zü merü ba, derei Nisier liro Christmas New Year tei vo sünu batatuo. Siro uko krüde krütau Vipralhou mu puo kezemia kro puo sa mecie hieko kepekro di Christmas mu New Year doki kho Arunachal tsatie uko lieko si sashü mu pfhü rei sa kecü süsü chünyü di kevashi pedze vozhie. Uko missionary zo mo di evangelist chükeba, le Burma nu shierei, vo Karbiko rüna nu shierei, vo Arunachal rüna nu shierei, uko keza chüshü di uko bu zapu chükecü themia kekreikecü ba pere. Tsiedo a zapu dieu liro, khriesarüko petou di a süsü pushünyü ba. Mu uko bu silieketuo la a thuo a dze pu pekra zanyü ba. Phi di kekrükelieko nu süko sü rei kezashü, chükhrieliekecü huo baliro süsü rei kezashü sidi, süko nunu uko bu uko chathalie thienyü kecü a kemengu shikecü puo bakecü la, uko la pekuo di youthko target chü di a di pushünyü ba. A liro mia a kenguzhie, a kesizhie, a le pezaya nhie kecü a sü ngu baya. U APO nu a bu advisor chü baya. Voketa teicie se chü vorwate, mu cierei teicie se chü la voketuo a kedashü, sünu a uko chairman nu chü baya. Uko ABCC nu a executive body nu tuokecü teicie mepfü nuo parte. Mu cierei a bu uko advisor chü baya zo. Voketau term nu rei teicie pengou a uko advisor chü vor. Mu cithie zo shierei a keda la pie a bu advisor chü la ba. Süko sü pete, u kehou rhu, mu u kehou khriekecü la, süko se a pethoshü nhie kecü süsü rei le ba. Nagaland nu private schoolko pete, All Nagaland Private School Association sidi peta baya. Sünu sü leshüki 300 nunu vo 400 ki puo baya. Pete vor kehou zolie mo, derei leshüki keseko mia kekra vor kehoulie. A sünu rei advisor chü baya. Mu puotei chü cha sete, advisor chü cha se vorte mu, cierei a bu chü la nu di pu ba zo. Mu advisor tho sü ba di mia petha zo zo kecüu la thepie re zo mo ze la, a rei süsü pfülielie shie. A kinu meho lashü liro advisor chü lalie mo. A advice rei pie balie mo. Sidi a nuonuoko zokro puo meho ba di, nieko krükejü morei, nieko krünuo petha monyü ha izü mhie talie nieko idi a bu uko pethataya. Sidi mia pethakecü a kerei mu mia petha petsa nyüta zhie. Derei Ketholeshü dieu we pu ba zotuo. Dieliekeviu we mhapuorei puo chakha chüwalie kenjü. Sidi a thuo a chü kethepfu di, Jisu zorei pethakelie 12ko donu mia puo sü puo petsu sieta di puo tepie nguwa ze. Mu krütamia kekra, pastormia kekra rei u nuonuo sier di u die zelie moketa rei nyiya zo. Derei dieliekeviu we sikeba chie, mu pulie vi keba chie, sü pu zhü zo morosuo kecü süsü le. A kelhou dze kedipuo putuo liro a Bible verse Johan kerieu 2:15 mu 16 nunu se par di pushünyü ba. Kijüu morei kijü nu vieko khrie hiecie. Johan we süu se hanu ha kepethashü. Johan 3:16 nu la liro, Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü sila. Jisu liro kijüu khriethor. Johan liro uko petha lakecü kijüu mu kijü nu ketuoko khriethorta hiecie sila. Hanie ha kepetsü ba mo. Ukepenuopfü kijüu khriethorkecü, kijü hauha mu puo nu mhanya mharako, süko khriethorkecü la si mo, themiako khriethorkecü la. Süla Jisu bu cür di, rüsuo chüshü di, themia pete bu kechachie kerhei ngulieketuo la puo cha khrüshü. Süla kijüu khriethorkecü sü themiako. Puo rhei nunu uko chüshü, uko ze kepeza ba nyü di, mu puo ze kerüchüliekevi beings kropuo, themia kropuo chüshü di ba nyükecü la puo uko chüshü. Süla uko puo si lalie motakecü ki, uko khriethor zo di, puo thuo uko pfhü la cür di, puo die khapie uko chüshü. Jisue Ukepenuopfü dieu themia mevi di vorkecü, sidi Johan we süsü pu. Ketholeshü die we Ukepenuopfü Ruopfü die zo. Jisu u ze bakecü mhie zo, Ukepenuopfü die hako. Derei Johan la vor hanu ha pukecüu liro, kijüu morei kijü nu vieko khriethor hiecie. Si. Kijüu khrieyakezhamia gei u Puo kekhrieu tuo mo. Nhicuko liro hauha, di ha sita zo shie, mha puo khrie suota zo shie, si zo mo nhie idi le batalie vi. U ki khrie suota me süsie, u pfheneiko khrie suota me, u vienyako, khriesamia ro gari keviko nei thorie, süko khrie suota me, sü si zo mo, derei süko pie mha kezhatho chüwa hiecie. Süko ba ro sü vi, ba mota rei mhapuorei mo. Rütuota zorei mhapuorei mo. Vi di se u nei ba ro sü, sürei vi zo derei süko mha kezhatho mo. Sikecü pu bakecüko khriethorta hiecie ikecü. Kekreilamonyü kijüu nu ketuo pete, chüphou menguko, u mhi menguko, kinyi se kemholiekecü pete, u Puo ki nunu monyü kijüu nunu zocü la. The lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life. Kijü nu ketuo pete sü süko zo shie, mu ketho zo. Mu a rei khriesa chü vorkecü, nhicumia chü vor, khriesa chü vorkecü, hakoha cie vor, mu hakoha pie a mengu chü vor. Sidi a kephrü rei, kephrü sü a nei seya a, thiedzütho nu. Ura leshüda ki sü PKJN si zo moro leshüda ki rei baya mo, u nhicu ki. A leshüdako magazineko nunu meholie di Bombay nunu, Delhi nunu kelielie di phrü baya. Pune nu gospel leshüda kekra ngulieya. Süko sü kelie pie phrüya. Gospel leshüda kie puo phi kezie ke, Neiphiu Nuopfo ba ze ki ki baya. Süsie leshüda ki baya mo. Derei leshüda kekra a si di, a krü rhapie a chülie vi zhü la. a kethe mo di a kelie pie phrüya. Sidi a leshü phrükecü a nou meseya. A kinu zo shie leshüda chüpfü ba zo. Mha bayo ba nhie zo shie leshüda ba latata sidi a nuopfü ro leshüda khrü ba hitacie. Leshüda mha khathorta zü mhie di sidi kropuo se cü godown nu rei bawa siya. A kephrü zo shierei a MSc chülie, botany nu, Shillong nunu. Süsie MA chü lalie. MA chükecü nu pra lhou hieko, a siezepfü rükuohe nuonuoko kelhou le zo, hieko class chü. A kepethamia Sanuo, Kuinuo tsüko rei vor di hieko keze leshü phrü. Hieko mia keduo puo zo, derei NEHU khro ba di hieko MA chülie. A liro first class first, sürei ngulie. Gold medalist di a medal di puorei baya. Taki puo chüpie a nuonuoko rei kieshüya. Kekreilamonyü uko leshü phrü zü uko nou meba motakecü la. Sidi a kam chütuo liro, kam rei ngu rümekhro zo. A MSc chülie di 1977 ki sü a vor, Ura vorkecü, a sü teicie 23 te. Vor zü chala nunu kepethamia puo, Science College nu kepethamia puo, no n kephrü chütsiata zü khor di kepetha chü morosuote si. Süsie nhie a rei la kho di appointment chülie di kepetha chüta. Süteiki lecturer shi. A keza liro kiderei shi a sie mote derei, 5000 ki puo ngulie a mo ki shi. Kekreilamonyü post sü we, first class, second class gazetted. Si mo first class gazetted rei te shi, first class gazetted te nhie. Sidi kepetha chü di tsie a studentko sü director chü, sidi retire ta, chief engineer chü di retire ta, huomia joint secretary chü ba, sidi retire ta. U nuonuoko la vor a leshüki nu phrü la, si ba. Derei sidi teicie puo rei deko mo nu, government kitsatie nu notice ciemelie vorya, n post regularize satecie, vor di regularize satecie mu a nu liro kepetha lecture chüketuo ba mo zü, a süko kemekriewa di si. Sidi a MA chü lataketuo süsü lelie. Kekreilamonyü a kepetha chütuo zü sie nhicuko pethatuo, college studentko petha lho. Idi a la vo MA chü la. Süki college nu vo zü la a interview chükecü liro Daniel Ken. Puo MA nu a interview chü la di sürei Daniel Ken la zo. Mia khoya ro no kemimia ta zhie le idi a ki puta. A puo die kela zo mo. Derei a kelhou ya sükemhie. Derei sidi a B school nu rei headmaster chü la. Teicie se puo sünu headmaster chü ba di, hau chü ba zü sie thenulie lelhota meciete ha di, a sü khawata. Mu thelhi chütuo cü puo lelie. Thelhi chü rei theso se mia tsü di thelhi chü zü a kepeleu we sü ze kekhe mota zü la. A thevo perei di ze pie a thelhi chütuo. Kekreilamonyü market se za thor ba. Supply tsa mu market-u ba thor. Mu sita zü sie sü unlimited income. A sü ngu ba süla thevo perei tuo di rhülie. Puotsa khrü zü sie sü pralie lho. Süla uthuo puotsa pelhou morosuo di süko liecie. Cü Dimapur nu tsiedo Green Park sie zatieko sü kijü methuo tuo zo. Keli di methuo ta zo kijü. Sü 1984, 83, 84 ki zo ho. Ki puo rütuo mo, ke zo u via te ko sü, methuo toi, si bo rei ba mo, kijü teimia kie zhüya. Apfuonuoko cooperative chü di thechü kropuo baya. Acre 75 ba shi. A süla vo sünu, ketho sürho tractor chalie di, vo sünu kelie. Acre 30 puo cielie nhie a si baya, kekreilamonyü lie u ketuo puo cie cie mo zü la, de süde mo zalie vi zo. Acre puo se lie tsa puo. Lie tsa 30 puo cie nhie a si baya, kekreilamonyü machine se di chükecü la. Mu süko cieko liro Ganga variety shi di government thuo supply chü sa zo. Süteiki sü government rei themia khruohi thor seya. Süko cie zo zü bosta kenie se se cü di lieya. Sidi sükoko sü rükrie cha u cha ki rükrie phre di u nou kemeshü par. Derei re vokecü ki puo sülu puo rei tuo mota. Puo chü ba zo, derei ciekholie mu puo sülu ba mota, puo sülu ba mota ta shi. Sidi fail ta. Mia bu a liecie ba zoko si tuokecü a kinuko liro, kemekhrie mha puo pu a mo, de a rhanie ngu bako. A nou se thor di mhanyi mhalie nyükecü süsü a gei bakecü. Mu nyi zü sie, nyi da rei lho, kenyitho chütuo idi a nou se zü a sü chü. Mu u nou seta zü sie mha kekra pede di phrü mo di chü vo seya. Mu khriesa ki sü mha kekra si mo di, puo kereko si mo di, puo kemevi rübei phrü di mhachüya. Puo complicationko, tsüko si mo di profit rübei leya. Sidi mhachü di chü kekrüwa. Süsie sü thevo perilie mota süsie bie pie ze tatuo, idi thevo bie pie ze la. Mu sünu we town nunu bie pie ze zü, miapuorei town nu thevo bie pie ze a mo, de a thevo bie pie ze ta. Sizü themiako sü vor khrütuo di line rei chü thaya la ki puo. Kidepuo bie shi süko te zelie zo. A thuo khaya, yakecü la mo zü shie. Mu a zeko dapfücüko mu pfüchacüko thevo biekecüko ro, vor di a gei uko nei motaya. N bu MA phrülie, class ker sü phrülie di vor hieko ze keti ba lho, di uko nei mo di, rükuo dzürieu ba hurei. Sü khor di duvü di a kengawaya. Nieko thevo ze zü share puo tou sü mu mesa sü zü sie a so du rei a du kekhatuo, a si se. Mu uko sü a kelalie lhotaya. Ai sü chüzie kia nu pralieta, silatayako. Sidi hieko keti vor. A dze sü pu bakecü liro, u nou se thor zü za puo mhachü khrüliekecü. Kenieu liro number one chünyükecü. Mia ki vi nyükecü. Mia ki kekhotho chünyükecü. Sü la nu a nou sese di süko chü vor. Derei Ukepenuopfü a cha thatuokecü, a business süko nunu a chüpie puo khieshü ba. A teicie 1997 ki sü matric khashü bakecü teiki, mission nu kepethamiapfü puo vor, tephriemiapfü puo. Süpfü sü Winnie Bonner shiya. Miapuorei puo si lhote. Tsie kepethapfü se nuonuoko zo mo liro miapuorei si lhote. Mu süpfü vor di dielie pethayako mokro puo se petha. Kepele nunu kelakelie ngulieya. A di süsü rüthor nhie. Mhatho sa mo zü sie kidi kelakelie se ngulie tuo ba. Mo le, kepele nunu zo le. Khrista lie pie nie vie chünyü bakecüko nie jihya shülie shü, a rei a jihya shü. Mu u ngokecü. Mission nunu kehou di theva phe nu parkecü sü, kharu sü preithorya. Di michie motota. U nou rü seta. Mia ngumezhie seta. Kecha chü di kra seta. Ikecü a kelhou puo vorkecü. Sü tsiedo rei a memory nu fresh se baya zo. Mia pete silie molie vi. Derei a lekecü kepele sütuo zü sie sü experience morosuokecü a le. Pastor Vielie sü puya, ETC nu chükecü, a kelhou nu rüdi vorkecü, mha pete zivi mu, themia pete ngumezhie pie, a kemerie chülie. Sie. Mu puo pu ba zo, a rei si di viya, kekreilamonyü hienie experience kemhie tuokecü la. Süwe a khawa mo di a chatha ze si tuo zokecü a süsü ngu. Teicie 1988 teiki, a siezevü puo, a pranuo, Kevimichie kinumia, puo kechü kere puo sierta. Hieko siria mo kecü puo, cancer la, di puo ze vo di Bombay nunu puo theke. Mu sünu bakecü teiki a kehou puo, sürhei se bakecü puo ze keselie di uko la vorta mu a tsünu bata. Mu sünu sü kehou sü, sürhei thor za, a kinumia rei sa kilie, a nuo ye puo bate süki unie rei sa zelie. Sidi vor di hieko Bombay nu lhouta. U mho gei pematuo kemo puo nu, u kikru ze vor di lhou. Mu sünu sü kepethako vithorkecü, America nu, Australia nu, UK nu, Africa nunu vor di kehou peta di si bakecü. Sürhei thor. Mu u nou mesa tsi tuo mo ze sie, le di uko ze kehoulie kenjükecü sü ngu. Sidi u kejoko zorei phrakecü, leshü nunu thu ze a, leshüda, page 5, 6 thu a nhie ba a kejo kemuko rei. Thulie di se mia kiekecü. Sidi süko sü, kejo kemu huo, sinthu u gei bata zü sie uko te mha lalie. Ciki ka ki bata, idi u ketsotaya. Sidi, a kehoumia chü zü sie hai morosuo nhie ha, di a teicie se uko ze kepero vor. Süteiki ketsopfhü rei ze kese, a kinie, mia kinie di baya zü. Mu hieko ba zü liro vo dzükezha khie Bandra area sü, kineithomia vo bakecüko chü puo nu te. A kinie zo zü rüka nie 5, laki puo shulie lhotaya. A kinumia hanie va puo, a ring-u no se a ketso, a bu zepie shuata mo silie, puorei o silie di, a ring rei zepie hanie kinie shuwa. Sidi zapu chü vor di, u kelhou hau rei zo mota meciete ha di, teicie se sie la u ra vorte. Vor di kedipuo chü di shi ha, idi bathuo chü di, a kinumia ro principal chüta, Alder College nu. A ro ba di hienie nuo seko meho ba. Si ba di kenuo a la Baptist High nu a kekie hanu ta mecie di tsünu la vo di, a tsünu zapu chü la vor di 1997 nunu vo 2011 ketso a Baptist High nu principal chü la vor. Sidi a kelhou kekra balie derei kejü nu liro tsükemhie. A thuo a mengu huo, süsü, the lust of the eye, the lust of the flesh, and the pride of life. Süko sü pfü di hau mote kecü silie. Süsie a kehou tsatie vor di u kehou sü a khriethor. Teicie se a kehou nu vor mo tuota zo shierei, a za rei chü mo. A sa phrü lalie, krüde nu rei a bu ba lalie. Sidi a bu kehou krütamia mhie di la vorlie. Mu süteiu nu a mha kekra si laliekecü. Themia ha miatholie kenjü. Derei Khrista la nu miatholie vi we, ikecü sü silie. Sü teicie 2014, 2014 ki nu a süko si mechülie. Sidi sünunu a kepele pete rüdikecü chülie. A miatho mo, derei Khrista la a miathote. Thezho khrükhro tuo sa mote, ngukemezhie khrükhro tuote, süko si kemecülie. Mu süki a pfhü mengu tuokecüko hau te mo ha idi a nou rülilie, a nou rüchüta. Mha mehou mota, mia ngu pie u rokecüko rei chü mota. U nou rüpekecüko zo shierei, hie puo se shierei a zote, süko bu u mho di mota ikecü Bible die nu kerüli. Kerüli khapie nie tsütuo, kijüu khashüyakemo kerüli, peace khapie nieko tsütuo kecü, a gei vorkecü a süsü ngu. A süla, puothuo kehoupuo chüta zo shierei, a nou rüchükecü, a sü treasure chü seya. Verse thelau kezashünyükecü liro, Efesako 4:13 nu bakecü. Mu si zo, hau mhodzü nu liro, kehou nu apostle, siedzekesi die puyakezhako, pfhenei puyakezhako, pastormiako, deaconsmiako, deacon sa mote, pastormiako, kepethamiako, khashüyakezha, kekreilamonyü, Ukepenuopfü süko bu themiako pethapie kehou chü kemetilieketuo la. Mu si zo tha di, u pete bu keze puo kechü nu, u kepele mu Ukepenuopfü Nuou silieketau nu rei, keze puo chülie, mu phichülieketamia chü, tsi tsokecü Khrista phichü de phichülieketuo la zo. Uko die nu liro, süyo sü, u, sire za zhü mhie taya. Derei a English nu phrüshütuo. Until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Whole measure of the fullness of Christ. Uko bu Ukepenuopfü Jisu mhielie nyükecü, Ukepenuopfü puo mengu sü ba zhükecü la, kehou pesie shü, mu sü chülieketuo la, krütamia khashü, si. Mu süsü Ukepenuopfü kele kezha thute we kecü süsü nguya we. Mu süsü huo zhüya. Mu si bakecü teiki charismatic group, uko liro revivalko ilievi nhie. Derei kijü pete nu charismatic group share ta. Thie kijü nu zo shierei. U ngo mhathoko, pfhenei pukecüko, prophecy pukecüko, michü kesorhokecüko, kuo thor share ta. Mu a rei süko ngupie a nou mo di, uko huo, uko kehouko nu vo. A Benny Hinn kehou nu rei Bombay nu vorkecü teiki a vo tsünu kehou. Mia tecu zhü zoko ngu di a ngo se. A gei zo zhü mhapuorei chülie mo. Teiki te shie ha, si ba. Derei a sikelie. Charismatic movement hau ha. Kemesa Ruopfü di hau hai bakecü. Hau. Huo kethor batuo, derei kemedar ba setuokecü a silie. Kekreilamonyü Jisu zo shierei pu zo. Lord, Lord, a Niepuu, a Niepuu, ituo zhüko pete teigei kedi nu volie lho shi. Di n za nunu hie mia chü kesorho tuo ze. U ngo mhathoko chütuo ze. Derei Jisue a nieko si mo, sitatuo si. Mu group ha mhiekecü a peteko pu ba mo, derei charismatic group ha mhiekecü nu. Bahurei vo mia kitsatie kepethamia kekra share di Bible dieu ki Ruopfü dieu zhakuo izü pute. Ruopfü dieue Bible thukeshüu zo, süla sü Niepuu kuo. Sidi Bible nu thu bakemo kekra pute. The author is more important than the book. Uko sü pu parta. Mu süe Ketholeshü dieu ze kekreite. Prophecy, miracles chü bakecüko, Bible ze kekhelie mo tsü sie pete kemeda. Sü sidi pulie vi. Mu a süko sü silie di, khriesarüko bu sü silie nyü baya. Kekreilamonyü, khriesarüko u ngo mhatho chü bakecüko nu, mia chü kesorholie bakecüko nu, ta süko huotatuo. Derei süko liro, huo zhükecü we, pastor huo zhütalie vi. U ngo mhathoko ngunyü di huo zhütalie vi. Derei, Ukepenuopfü süko khakeshü süsü liro, süko la mo, ketho dieu chü kemeteishüketuo la. Jisu dieliekeviu kezashüketuo la, süko khakeshü zo. Süla gospel puya mokecü, puothuo kehoupie mitu bebe zü mhie ba zo shierei, kemethuo chüta zotuo. Ukepenuopfü dieliekeviu pu mo zü shie. Mu kehou kekra süko nu sü, Jisu za puya, derei ketho nu, u ngo mhathoko, mia chü kesorhokecüko, süko sü emphasize, importance khapie süko nu shüwa di, themia bu gospel-u silie mota. Sidi ta mhapuo huo vo zhütaya. Kemesa Ruopfü, kemeda ruopfü dorei lieya mo. Derei kemeda ruopfü, Satan ruopfü, Kemesa Ruopfü dorei lieya. U kerei se morosuo, mu mecie phrü di. U do vi pie tinhü mhielie shi ba. Sidi mha hako ha silie mo liro, pa ruopfü realm nu, spirit realm nu, ruopfü rünau nu, Kemesa Ruopfü ba, kesuo ruopfü ba. Mu süko sü pete vor di kehou nu donate chüta mu themia silie mo di, u kevüwa di, sünunu Niepuu zapu chütuo nhie ba di moto kecü zapu puorei chütuotalie vi. A süko silie di, khriesarüko bu süko si ba nyü. A pemo di huotuo kecüko, hai mote le hakecü khriesarüko bu süsü silie nyü. Kijü nu lhou vorkecü, mhanyilieketuo la vor mo, mhasi selieketuo la vor mo, thetshe therhu pfhülieketuo la vor mo. Ukepenuopfü silieketuo la. Sidi kechachie pie u vie chülieketuo la. Uko Niepuu kituo monyü, Niepuu nuonuo, Kepenuopfü nuonuo te cü silieketuo la. Kijü hanu ha vorkecü zo. Sü silie ro sü tsi zo. Success is not what you have. Success is who you have. If you have Jesus, you have everything. Niepuu bu japie peteko tsükelieu chülie. Niepuu die mu chatha kevi se di, uko va chü, uko chathakeshü la, kepethau pezie we. Uko cie keze di, thekha tsali chülie nyü, tsali krütanie bu la shierei puotei se lalietuo. Tsali khu 269, 269. Mu laro keze sie tha peli. Niepuu pfhe rünyücie, puo n chazie, n kevitho khapie puo chü nuya, no keduoyo chü rei zhakra la mo, thetse therhu la mo Niepuu la zo. Mhatho pete Niepuu te zhü, zhakhra pie chütuo ü peso ki ba, we rei sünie lho di rüli tie nyü, Niepuu thehie kecü tuoya. Mhatho pete Niepuu theja zo. U puo u kevitho-u chaya. U mhapuo tsa zorei Niepuu tsü ro, dietho pete la Niepuu za chütuo. Ba phrelalie. Keze mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie chünyü, kecha kechü ki rükrashükenyü, thie teisozha ha khapie u pastor deaconko kecha za puo chü ba, mu pete bu u pastorko mu deaconko la chashünyü. Siro uko Niepuu rüsuokecü nu, Niepuu kikecü puo nunu u rüchüshü shi, se Niepuu thezieshü, Niepuu ze kerüchülie, u tsopfhüko se di, Niepuu ze kerüchülie di, kehou bu tsikelie chünyü mu kecha thelau nu, uko diekepu kepethau Pheluo Pfhelie bu theka kechau chüshütuo, keze di mechü kecha chülietuo we. Khrista tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, no thie teisozha ha rhie pekreipie, pastor mu deaconko la kecha teisozha puo chü di thie kehou kekreikecü nu kepekrokezhü hau la kethezie pie n tsüya we. Hieko rei Niepuu, keze di n rüsuokelie n theja ngukelieko se di n thezieya. Mu thie no krüta peseshü di, pastorko mu deaconko petho pekreishü, uko kielie, uko kenhelie di, thie uko bu mhatho kekreikecü nu n lie chüyakezha la kethezie pie n tsüya we. Hieko thie teisozha hanu uko va rükrashüya Niepuu, no n theja kesa pie uko tsüshü, mhasi kele khapie uko tsüshü, uko chü kethepfushü di, uko bu n theja kevi se, nietayakemo theja se di, n lie chü tha n kevor tsolieketuo no kekro khashücie. Thie kepelemiako uko la cha bayakezha la, uko bu thepfu di n lie chü baya. A Niepuu no theja kesa, no kenei kesa se vo di uko tso di, uko bu kevi kesürho thejako se di, vorketuo teiko nu rei n lie chü n zapu chü balieketuo no kekro khashücie. Niepuu siro thie, hieko keze di n rüsuokelie hau nu, ketse tsaliko nu shierei, ketho die kephrü nu shierei, Niepuu siro n die se kezakeshü, hieko bu kijüu nu monyü, n meho di n pfhülie morokesuo no, cha thapie hieko ketsü la n pezie we, n thuo zayie chülie mu hieko khruoshücie di. Kekhrie Niepuu, hieko bu puotei hakemhiekecü ngulie di, kepelemiako bu vor kepekro di n rüsuokelie, n die rünyükelie, kidepuorei puo ma re shi. Hako pete la hieko kethezie se n tsüya we. Thie kepelemiako mho n theja khashü di, siro n Kemesa Ruopfü bu n kehou chathashü di, thie hieko chathapie hieko bu Khrista mhielietuo, Khrista phichüde chülietuo kecü, no hieko mia puopuo kecü khruohishücie. Hie khriesarüko la rei cha pekreiya. Uko bu nu cha va jowa molieketuo la, u kevitho teiu nu n pfhülie di, lhou ketheguolieketuo la, lhou di puoca kenyi kelhou chülieketuo la, japie uko tsücie. Hie kehou nu krütamiako, deaconsmiako, kehou se kebako pete mho n theja khashü. Kevi kesürho, nune, kerüli theja bu uko ze tuokelieu chüliecie. Jisu za nu cha we. Amen.